Un soplo cardíaco es un sonido producido por la sangre que circula a través del corazón. Los soplos en niños son muy comunes, con más del 50% de niños experimentando soplos del corazón en algún momento de sus vidas. Muchas veces estos soplos no son motivo de preocupación y se llaman soplos inocentes. Algunos soplos en niños pueden indicar la presencia de defectos cardíacos y requieren atención médica adicional. Algunos de los signos y síntomas que podrían estar asociados con enfermedad del corazón son coloración azulada en la piel, dificultad para respirar o respiración rápida, poco apetito y dificultad para ganar de peso, mareos o desmayos, sudoración excesiva, dolor de pecho causado por la actividad física. Si cree que su hijo puede tener un soplo cardíaco, consulte con un cardiólogo pediátrico para una evaluación adicional. Recuerde, siempre estamos aquí para ayudarlos.